Grandwch. Bob un o'ch chi. Wi eisiau chi ddisgwyl yn byty. Be chi weld? Wedaitha chi be chi'n weld? Dynon. A dim ond dynon. Yr un dynon ifanc ddi-ddanos yn conan a bipsen wrth ymari. A so nhw hyd yn oed yn gallu ffindo roces arlein neu yn Abergwaun dros weekend fydde rhywbeth yn symud ma. A chi'n gwybod beth? Dylech chi gonan a bipsen, dylech chi fod yn grac. Achos y pentre ma, ein pentre ni, mae fe'n marw. A pobl fel ni mynd yn brinach bob dydd. Mae'r unig jobs parhaol sy'n ni ar y tir. Mae rhan fwy o'r rocesu yn benni ysgol ac yn jengid i Gaerdydd neu Lundain, fel yn ni na i. Hanner y tai mas na'n eistedd wag. Ie, mae'r holiday makers yn dod yn yr ha, ond so nhw'n sefyll ma wedyn o'r nhw. Fe gollon ni'r neuadd, cigydd, swydd o bost, a ni byti colli'r ysgol achos dim digon o blant i lan o dosbarth. Gwbl sy'n ma beth yw'r lleisdi, a man un. A wy'n gweithio chi nawr, mae dyddiau'r angor yn mynd yn bryn. Siapw chi! Ni bloody angladd i hwn, ond galwad i'r gad. Mae pentrefi fel hyn yn marw mas ar hyd a lled Cymru bob blwyddyn. Ond na gen ni beth i'n mynd rhaid ffwr. Chi'n gwybod pam es i'r holl drafferth ma? Achos dim ond doi beth sydd ar ôl o blaid Trytarw. Y da a chi lot, dynon sengl. Trystwch fi. Ar hyd a lled o wlad ma, mae pentrefi lle mae dynon, onest, sengl yn bryn fel air. Watchwch chi fe ddawr o cesi. A wy'n gweithio chi nawr, wy'n gwybod bod fi'n rhoi lot o stick i chi boys. A wy'n credu bod nhw'n mynd i lico be maen nhw weld. I chi off eich penne? So cwbl o eiriau ffansi newid dim. Gymrodd i lunio ono ti yn dy gecs, Glyn. Mae'n pimpo ni mas fel hwrod i peinto. Chi wir yn mynd i ffindo bob o wedja ni'n unans? Bob un ohono ni nag y jyst wyl chi? I bob un ohonoch chi. Wy'n addo.